Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, Nagamese Express te apni khan sob ke swagat kuri ase. Assam laga Sonari pra duita manu accident hoi kena Mon district te pa piche te jamela ola karne Sonari phale pra ja rasta chulabole rokhai kena rakhia toh Mon administration pra Friday te travel advisory hatai dishe aro koishe ki situation toh normal hoi ase. Notice te koishe ki district administration, police aro Mon laga civil societies khan pra Assam laga Sonar aro Charaideo laga authorities laga khan logote mili kena assessment kuria piche te report dia hisab pra situation thik hua jani pa nimite gari khan etia toh etu route te jabole paribo koishe. Age te Mon district laga Angjangyang subdivision pra pickup truck ekta rasta laga niche pra paishe aro duita manu muri kena thakishe. Etu piche te protest khan aro rasta khan bon kuria pra situation thik nahua hoishe aro administration pra etu nimite travel advisory di kena thakishe. Nagaland te etia business syndicate chuli thakia majute Burmese arecanut laga syndicate bi ekta ase. Khobor pa laga hisab te alag rasta jabole napara hoi kena etia toh Wokha Merapani rasta chulai kena trading kuri thakia jani paishe. Hornbill TV laga report ekta sabo, Deep Saikia logote. Present ase Wokha district te connected kuntu Merapani aro Wokha district te joa ekta highway te Bhandari Interstate Check Gate aro apni khan dekha nisna moi camera person ke ekta check gate laga surrounding dekhabole kobo. Aji ki karne Bhandari check gate te moi khan Hornbill TV present ase, itu laga explain kora agete Bhandari check gate ekbar moi khan dekhai ase. Itu ase Wokha district te ja main connected road kuntu Assam logote connected hoise. Various time te yate commercial hub ase, Merapani hobi, ifale Bakti ase, usorte Chinese bosti ase, enaka kori kene besibhag connected jaga yate pora connect hobo. Aru first kotha tu ase Nagaland laga sob jaga te etia Nagaland business hub ase koi kene sob manu jani ase, common public khan. But ajikali Nagaland tu khali ekta business hub nohoi kene illegal transport aru illegal commercial hub hua nisina ekta kotha hoise. Aru Nagaland laga sob pora dangor syndicate moikhan kobole kole kunu Hornbill TV pora day by day koi ase. Biggest kuntu ekta scam Nagaland laga high profile syndicate itu ase areca nuts, Burmese supari. Aru etia Burmese supari laga syndicate te Nagaland laga top most authority involvement ase, jitu karne sob etia blind ase. Dimapur te dangor dangor secret information hisab te gudam ase, kuntu Myanmar pora supari without Nagaland government ke royalty di kene syndicate pora anibo, Dimapur te jama koribo. Olop din agete Hornbill TV pora jeneka Tuli te strict hoi kene koa pichote department khan strict hoise. Etia information hisab te etu rasta takhan use korise. Syndicate group pora rati Fortuner loi kene Jorhat registration laga ekjon chokra kun Saikia koi kene title ase, itu bi Nagaland laga authority khan ke manage kora la khobor Hornbill TV te pahunchise. Aru 12 lakhs, 12 lakhs loi yate pora Srirampur gate tak pahuncha Biggest scam, biggest illegal syndicate, Myanmar pora ahi ase, daily hajar hajar gari, hajar hajar ton buki ase, 290 rupees Dimapur te delivery, aru per kg te transporter pora bi risk loi kene. Aru ekta dangor kotha, kun bi lenden bank account te nohoi, hawala nisina ekta dangor ekta scam Dimapur te jai ase, Nagaland te jai ase, kote koror koror loss hoi ase Nagaland government, aru Nagaland government Burmese illegal supari pora char ana poisa bi napai. Nagaland te revenue stick nai koi, Nagaland te revenue nahe koi, other state nisna Nagaland development koribo napare, only because of revenue. Ketia etu Nagaland government strict hoi kene eneka this kind of high profile syndicate ke jetia tak nodhoribo, jetia tak andha hoi kene thakibo, itu eku result pabole nohoi. Aji Nagaland te department khan laga time time te tankha dibole government laga problem hoi, bar bar time te besibhag protest hoi, teacher laga salary clear nohoi, kunuba din te alag alag department laga salary clear nohoi, revenue nai koi, but ketia eneka Nagaland te jodi itu illegal Burmese supari laga syndicate nisina dangor dangor syndicate, ki ki syndicate nai Nagaland te, Burmese supari sabi, koila sabi, sob Nagaland porai hobi, aru poultry khan hobi, pork khan hobi, other state pora etia dangor dangor merchant khan ahi kene Nagaland te bohi kene syndicate kori ase. Tate Naga manu kiman ase? Naga manu tate entrepreneur kiman ase? So, self entrepreneur kunuba 100 bhitor te 10ta thakile bi 90 bahar laga ase. We are not against other manu khan laga state te yate business kora tu Hornbill TV against kora nohoi. But kotha tu ase, jetia tak ekta state te Raw materials te richest ase moikhan. Moikhan nearby Myanmar ekta country ase, kuntu country pora huge produce hoy areca nuts, aru areca nuts ekta agriculture product ase. Etu Nagaland te syndicate hobole ki karne di ase? Jodi etu areca nuts legally Nagaland government ke tax di kena anibo pare, moikhan nisina kiman employment yate nai, kiman chokra puri kena degree pai ase, dangor dangor degree loi ase, hole bi valueless, tate kam nai. Eneka business khan kile Nagaland government pora legalize kori dia nai, license dia nai, aru government kile royalty collect nokore? Only ekta behind the picture ase, itu legal hoi jaise kole alag alag syndicate manu khan koror koror poisa lutibo naparibo, Nagaland government ke tham dikhabo naparibo. Aru itu Nagaland government laga higher authority khan mili kene thaka pora police laga hobi, dusra department hobi, kiman yate corruption ase, top to top corruption ase, aru jitu karne etia syndicate Assam pora ahi kene Nagaland te various jaga te higher authority khan ke manage kori loise, aru ekdom hot information hisab te etia tu Wokha pora kuntu rasta use hoise, etu pora illegal Burmese areca nuts ifale pora loi jai ase. Upai nai, higher authority khan mili thakile nichele thaka khan jiman janile bi suku bon kora laga ekta reality kotha ase. Aru Hornbill TV is only one channel, daily kuntu koi ase ki illegal areca nuts laga syndicate jai ase, aru ekdom secret information hisab te Dimapur pora, Manipur pora, Myanmar pora anibo, Dimapur, Kohima, Wokha hoi kene etia notun etu rasta use kori ase. Kun time te ki jabo, ki laga gari te jabo, keneka paper jabo, etu complete setting aru border pora 12 lakhs loi kene Srirampur pohonchai dia laga responsibility bi syndicate laga. Nagaland te ongoing syndicate bhitor te high profile sob pora dangor scam ase illegal areca nuts, kuntu Myanmar pora ahi kene koror koror thousand thousand ton yate buki ase, gari khan ani ase, ana pisote Dimapur te stock kori ase aru authority khan ke manage nokora tak Dimapur pora gari tu nulai aru ula pisote sob jaga te higher authority khan nijor pocket gorom hua pisote jabole diye. Aru jetia etu legalize hoi jabo, syndicate khotom hoi jabo, ekta ek group pora tu eku hawa te nathaka nisina kotha hoi jabo. But jetia tak legal nohobo, tai khan etu freedomly kori thakibole laga ekta kotha ase. Jodi etu legal hoi jai, tetia hole Nagaland te self entrepreneurship bi aru areca nuts tu ki kam te use hoi koise kole moikhan ekta ground kotha kobo. Bahar bahar te North India te besi bhag supari pora bana kuntu pan masala khan, dusra eneka saman khane banai. Yate etu eku drugs nohoi. But kile etu illegal hoi ase koile, jetia Myanmar pora thousands ton India te gusibo, 1 taka bi Nagaland government ke royalty nidiye. Aru etu transfer laga kam kore one type of high profile syndicate. Takhan Nagaland te manage koribo, Assam te manage koribo, aru political connection. Pura ekta sidha sidhi ekdam crystal kotha, clear kotha ase. Political connection, Nagaland te bi ekta party laga naam kobo, Assam te bi kobo, aru eneka kori kene sob ke share dibo, itu pisote illegally loi jai thakibo. Itu ase ekta ongoing dangor syndicate. Top most khan yate involvement ase. Jetia tak top most khan thakibo, horu pora eku koribole paribole nohoi, itu sob manu jane. Aru etia ongoing syndicate bhitorte illegal areca nuts Myanmar pora ahise, Manipur hit korise, Senapati district hoi kene Kohima, then Wokha, Wokha pora yate 60 kilometer ahise kene risk loise kole Assam paise. Assam laga 37 highway te itu koi thaka nisina kun Saikia koi kene ekjon title ase, rati Fortuner pora yate receive koribo, loi jai kene 12 lakhs lobo, aru 12 lakhs laga share tu Guwahati, Srirampur, jiman dangor dangor higher authority officer bohi ase, sob laga share jabo. Gari te token thakibo, clear ase koile, message ase koile, WhatsApp te message jabo aru gari jabo. Eneka etia Nagaland te dangor dangor syndicate bhitorte jai thaka bhitorte ekta aji Hornbill TV hodai koi ase. Aru jetia tak department, jetia tak police hobi aru concern authority department khan strict nohobo, itu apuni moi koi thaka tu khali koi thakai ekta kotha hoi jabo. Jetia tak mili thakibo, hobole nohoi, aru jetia tak nimili kene ekta kam bhal koribo, yate opportunity besi ase. Self entrepreneur, bosti bosti area te community development laga ekta bhal business hoi jabo. Jetia tak syndicate thakibo, itu zero ase. Syndicate hati jaise kole, ekta kisim laga manu Fortuner kinibo naparibo, dangor ghor banabo naparibo, takhan laga bacha khan te foreign te pohabo naparibo. Itu ase ground reality aru itu ase development. Not only yate pora hoi ase, Dillai gate phale, Nagaland gate phale bi jai ase. Hojai laga dangor party ekta Assam laga, tai khan bi Nagaland pora kini ase. Aru Nagaland te ongoing etia syndicate jai thaka pichote sob bahar manu. Bahar pora, Delhi pora ahise, Bihar pora ahise, ahi kene Nagaland te bohise, top most authority khan ke manage korise, aru daily ekta Nagaland government ke tham dekhai ase, aru koror koror luti kene loi jai ase. Aru etia notun start hobole thaka rasta ase etu, aru Hornbill TV pora ground tu etia dekhai ase, eneka jabo, eneka level tak jabo, syndicate laga eneka eneka khobor ase, day by day expose kori jabo. Aru kun kun officer ke kiman kiman toka de manage kore, etu laga list bi ahi paise. We are still waiting for some particular points. Etia tak rukhi ase. Aru next moikhan Dillai Gate, Assam laga kuntu connected ase, 29 highway ase, kuntu jai kene Manipur, Myanmar te connect hoise, etu pora bi ground report koribo. Aji laga top most khobor hisab te etia Wokha district pora higher authority khan ke manage kori kene eneka Assam hoi kene 37 highway pora loi jabole ase. Eneka laga ongoing syndicate etia jai ase, Burmese areca nuts illegal supari laga. Aru Bhandari Gate te aji Hornbill TV te jeneka aji dekhai ase, etia day laga picture ase, but rati laga picture tu different hobo. Top most higher authority pora command thakibo, aru kun bi yate eku koribo naparibo, aru Nagaland government ke crore of crore tham eneka dekhai thakibo, cheat kori thakibo. Jetia tak government strict nohobo, department strict nokoribo, eneka crore of crore loss jai thakibo. Thursday rati te manu bishi duita alag jaga pra Manipur laga Hainang te Chief Minister N Biren Singh laga ghor thakia te attack kuribole ahia khobor paise. Manu khan ghor laga 200 meters nishina ahi jaise koise. Hoilebi security forces khan pra tai khan laga opor tear gas aru mock bombs nishina khan pilai dise koise. Etu homoi area te pura electricity bi bon kuri dise, manu khan ke khetai dibole karne. Jamila hoi thakia toh Friday laga puchor 2 baji nishina te bi huni thakishe koishe. Police pra koishe ki Chief Minister laga etu ancestral ghor te security bishi thakishe, kintu Biren Singh toh alag tight security thakia ghor Babupara te thaki ase. Etu notun gondogol toh ahi ase, ketia duita students ke harai dia khobor bishi phelai thaki kena ase. Bacha duita laga photo social media te ola piche te protest khan bishi chuli ase, candle march khan loi ase, aro students khan bi rally khan rakhi ase. Case toh CBI laga hath te jaishe, kintu manu khan etia bi bishi jamela kuri ase. Dimapur Divisional Office, Food Corporation of India laga manager P Vanlalpak K Gangte pra kunuba din agete FCI FST depot Tuensang visit kurishe. Food policy khan implement kuria de FCI laga kam khan kobole nimide. Tai logote depot laga in charge aro vigilance laga manager Oscar Ningopam bi thakishe. Etu homoi Gangte pra janaishe ki Nagaland de FCI laga godown choita ase. Kude pasta do FCI pra chulai ase aro ekta CWC pra. Tuensang de thakia food storage depot bi eneka godown ekta ase. Aro yate 3132 MT capacity ase. Etia yate 2409 MT stock thakia bi jankari dishe. Gangte pra aro koishe ki Tuensang FST de thakia stock khan sob fortified kernel laga ase aro yate pra Tuensang, Shamator aro Noklak laga district te supply kure. National Food Security Act laga hisab te hodai moina Tuensang FST pra 1345 MT Tuensang pra die. Jani paishe ki food grains khan North India aro alag jaga khan pra train logote pra Dimapur te ane. Etu piche te gari pra godown alag alag te loi jai aru yate pra Food and Civil Supplies Department aru alag departments khan ke pathai de. Oscar Ningombam, हम तुनसांग FSD गोदाम का इंचार्ज है और हमारे साथ आज प्रेजेंट है हम लोगों का डिविजनल मैनेजर और हम लोगों का मैनेजर विजिलेंस। और आज हम लोगों का वर्किंग ऑपरेशन आप लोगों को थोड़ा इन डिटेल्स में बताएगा। I am P Vanlalpak Gangte, Divisional Manager, Food Corporation of India, Divisional Office, Dimapur. Today we are conducting this media visit as per the directions of higher office and Government of India. Here, the main purpose of conducting this media visit is to highlight the performance and the duties of Food Corporation of India. This FSD Tuensang, it have a capacity of, what is the capacity? 3,132 MT. And then as of now, we have a stock of 2,049 MT. And in a month, we are issuing approximately 1,345 MT to the state government under NFSA. And we are supplying this Tuensang district, Shamator and Noklak district from this godown. FCI, the main purpose of FCI is to provide food security to the nation. And as far as Nagaland is concerned, we have six depots, and then FSD Tuensang is one of them. Yes, our staffs are working their level best to fulfill the food requirements of the state of Nagaland by transporting stocks from northern India to Dimapur and then to other godowns of FCI, that is Mon, Mokokchung, Tuensang, Kisama. And from Dimapur, it is transported by trucks. And then when it is delivered here, we stocked it here, and then after that, it is being distributed or issued to the state government as per the allocation. Tizit Phek Bosti, Chumukedima District World Tourism laga din te Bronze Award paise, Best Rural Village laga category te. Bronze laga category te India laga alag alag jaga pra 20ta bosti award paise aru etu te Tizit Phek Bosti bi thakise. Award ceremony to Tourism Ministry, Forest aru Climate Change laga Ministry, United Nations World Tourism Organization aru United Nations Environment Program logote partner kuri kena kuria laga ase. Hornbill TV pra aji Tizit Phek Village Council logote etu opor khota kurise aru tai khan bi khushi khota janai dise. IB details sabo reporter Kekeseno Keho logote. Hornbill TV te Tizit Phek village te ahi kena ase. Aru Tizit Phek village World Tourism laga din te bishi prestigious title ekta pai kena ase. India sob te tinta categories te title khan dishe. Aru gold, silver aru bronze laga category thakishe. To tare panchta village gold laga title paishe award. Second to silver aru third to bronze title thakishe. To panchta village gold aru 10ta village silver aru bronze te 20 villages thakishe. Aru mohan Nagaland te hoile bi yate Tizit Phek village itu best rural tourism village laga title paishe yate Tizit Phek village khan bi. To mohan yate tahan la council members khan logote ase, tahan bi bishi khushi pa la bi tahan Hornbill TV ke bi janai dishe. Itu eklai nohoi hoile bi tahan itu new khobor to jua kali hi jania laga bi mohan ke jana ase. Aru tahan bi itu title to tahan bi apply kurishe kuishe. Aru itu bosti to manu khan ke bi janibo dibo lage kuina. To etu nishina India laga sob jaga pra yate Tizit Phek bi bronze title pa laga mohan dikhi pa ase. To uncle mohan ke apni khan sob bi ahi kene mohan ke aru yate kotha kuria apni khan la mon la kotha bi jana bole yate ahia karne thanks di ase na. To uncle apni khan kineka apni khan la mon tu kineka feel kuri ase etia itu title paishe koi kena itu best rural tourism village laga title pa to? Thank you, Hornbill TV. Aji apna khan ama khan ke Tizit Phek te bi uthai dibo kune aji ama khan logote aha to ama khan bishi khushi paise de. Moi nijor la naam te hoile bi, bosti la naam te hoile bi, itu tu apna khan ke bishi thanks jana di ase. Aru moi itu ko na, ekta duta kotha nakoa age te ama khan council team tu ki ki ase ami olop koi dibo. Ami la itu tu tai village council chairman ase. Aru tai tu hoile women etu president ase. Aru tai tu GB, aru tai tu village council secretary. Ami tu hoile etia ex chairman ase, etia present VCM kuri ase. Ama khan bi etu best rural tourism village kuri kene pabo kuri kene ama khan tu apply kurise de. To apply kurise. Ama khan kila against te apply kurise koile, ama khan bi handicraft village ase kuri kene etu lo ji hoile bi pabo lage. Ama khan India para ama khan ke bi china jana hobo lage kuri kene ama khan etu tu apply kurise. Mohan yate ekta janibo laga toh Dezephe laga village toh handicraft village koi kene bi jani jai. To tahan etu apply kura homoi tahan la bosti toh handicraft laga bosti ase. Aru activities khan kinika take up kore, bosti manu khan yate thakia khan handicraft toh kiman bhal pra cholawole jane aru kiman jun etu kuriwole jane, tahan etu laga hisab pra apply kurishe koa ase. To mohan itia uncle ke bi janibo, apni khan etu kinika handicraft village koa aro handicraft laga activities to bosti te kinika ase aru kiman jun nishina bosti te percentage kiman nishina manu khan handicraft kuribole jane, apni khan workshop showroom khan bi ase koishe, ekbar etu bi janai diwa. Etu ama khan to workshop ekta ase common, aru handicraft showroom bi ase. Aru etu ama khan 100 bitor te ama khan 70% to hole handicraft kam kuri kene ama khan to pet pali thake. Aru etu handicraft kam kura to hole ama khan to eni nijor eta common workshop khali etu nohoi kene nijor individual, nijor ghor te sob to banai kene etu to ama khan pet pali ase. Ghor ekta te hoile bi kiman jun approx etu handicraft kuribole jane la thake? Etu ama eta ghor hisab te hole, ghor hisab te jaise koile, any family sob involve kurina ama khan to kam kuri ase. Acha, aru apni khan itia upcoming generations bacha khan ke bi handicraft heka la khan thake na nai, workshop khan, aru ekbar etu olop koi dibo. Ama khan tu program tu ase. Ama khan tu etu ase, ajikali lekha pora bi bishi hoi jaise, hole bi any kam kora manu tu poila forefather khan tu kinika kam kuri kene aise, etu tu najana bishi hoi jaise. Etu karne ama khan tu coming kiman, ki ki time ahi jabo, ama khan sob tu bacha khan ke hika dibo koi kene ama khan sob plan tu etu ase. Acha, moi khan yate Hornbill TV apni khan la bosti te ahia toh maintenance bi thakia bishi bhal aru sundar. Ghas khan bi rasta laga stretch te hoile bi ena grow kure aru sapha bi bishi sapha hua ekta dikhi pa ase mohan ahia bi. To apni khan etu bosti laga maintenance apart from handicraft kinika kure apni khan? Etu ama khan bosti laga safa kurine thakibo koa toh hole ama khan village council pra hi committee eta bachi kine ama khan moina moina te hi nijor colony colony kuri kine ama khan toh etu toh safa kuri thake. To apni khan etu award pa toh certificate na award ena token eku apni khan la hath te punchish na nai na kinika, aru apni khan ke khobor dia toh kun pra khobor dishe etu title pa laga? Etu tourism department Dimapur, tai pra hi apna khan bi etu tu paise de koi kene department pra ama khan ke khobor di dishe. To etu hunia la logot ama khan bishi khushi paise. Aru certificate tu hole etia tu official ekta bi aha nai. Hole bi sob manu apna khan eneka ase de koi kene etu la kotha koi ase, kintu official letter tu aha nai. Acha, to apni khan official letter khan ahi ja aru etu mohan prize koi etu khan ahi jaile to kineka apni khan bosti la side pra hoile bi event kunba organize kuria ena khan thakibole bhabna ase na nai? Bhabna ase, ama khan tu jodi etu tu ahishe koile ama khan bi ek din te department hoile bi ki ki hoile bi ete eta program tu dangor kuri kene bohibole mon ase, bishi khushi nam pra. To etu thakishe mohan yate Dezephe Village Council laga members khan ke kotha kuria aru tai khan pra janai dia tahan bi bishi khushi pa laga, tahan bi apply kurishe kuishe handicraft village koa nishina etu bosti to tahan bi manu ke janibole dibole mon handicraft karne hoile bi koine apply kura to tahan laga etu India sob te etu title dia to tahan bi ekta pai kene tahan bi bishi khushi pa laga kotha bi janaishe. Ahia din khan te tahan itu title award pa laga upor bi tahan program khan bi loi kene jabo koishe, bosti sob bi. To Hornbill TV itu te hoile bi tahan la part te, tahan la bitor te thaki kene coverage khan hoile bi loi kene jabo, aro latest updates mohan la viewers khan ke bi janai thakibo. Hoile bi itu lage aru bi ekbar apni khan ke bishi dangor congratulations bi di ase, eneka ekta award pai kene khali nijor la bosti nohoine Nagaland sob karne bi ena bhal naam ania to na. To itu thakishe, mohan itu laga latest updates, itu la khobor mohan aru ahia din khan te hoile bi apni khan ke khobor khan ani thakibo. Moi reporter K Christian Kyoho with camera person Joy Watch for Hornbill TV. Itya karne imane, sai thakibi Hornbill TV.